Banɛ ruany tin kɔn lat kɛ rut yɛn banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn nhiam kä lɛr banɛ liŋɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit dɔ̱ŋ a jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ kä bi Nuer Online TV channel bi jɛ jek. Go̱rɛ jɛn wä jɛn deri channel deri jɛ support. Deri subscribe kä deri notification bell bä deri jɛ twany ko mi cɛ tekɛ lɛr mi ci bɛ rɛy da cua mal a cupɛ kä ji̱. Banɛ ruac kɛ tin kɔn tin lat kɛ rut yɛn. Yeah. Ti kɔn kɛ ti ŋuan ti go̱o̱r liɛŋ. Kɛ nhiam, go̱o̱r jɛn banɛ ruac kɛ kui̱ Kɔaŋ Cuɔr Alɛy. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy kɛ mɛn daanɛ ca lɛt kä jɛ. Kiir Mayardit jɛn banɛ kuɛn kɛlɔni. Diɛw jɛn wä nɛy ti ŋuan. Dɔ̱ŋ dee na ga̱a̱c jɛn wä ŋu mi ci tuɔɔk kä Kɔaŋ Cuɔr Alɛy. Riwdan guic kɛn ni wä Kɔaŋ Cuɔr Alɛy ca jɛ dee woc, right? Ca jɛ dee woc kä kumɛ, cɛ dee ben piny. Kɛn tëë di̱t diaal tëë kɔn tëë lɛt ɛ gua̱a̱th ëëdan lɛt cɛ ci Kɔaŋ Cuɔr Alɛy cɛ rɔ ca jɛ dee mi woc mɛ dɔ̱ŋ. But right now, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci Kɔaŋ Cuɔr Alɛy cɛ lar ami mɔ mi ca woc, ci thil power, ci thil luaŋ, right now, mi ruac kɔn. Banɛ kulɛ ruac kɛ mɛn daan ɛn ca lat, ŋa mi ca kuany gua̱a̱dɛ kiɛ ŋu mi ci ɣɔt lat, banɛ ruac kɛ kui̱ Kɔaŋ Cuɔr Alɛy. Rɛwdɛ banɛ ruac kɛ buɔ̱n ɛn daan ɛn ci kɛn lat ɛn ɣöö cikɛ thiay kä kumɛ Simon Gatwec Duel kä Kitgwang faction, kumɛ SPLA-IO, Kitgwang faction, tëëkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn woc kä kumɛ Gatwec Duel, cikɛ wä kä kumɛ Doctor Machar banɛ ruac thi̱n, ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kiɛ ŋu mi ci tuɔɔk, ɛn kä kɛn kɛ buɔ̱n kɛl ŋu mi jakä kɛ ɣöö bi kɛn rɔ̱diɛn lɛ tekɛn kɛ dɛk, and then banɛ ruac thi̱n ɛn ɛmɔ. Duundɛ ɣöö kɛ nhiam canɛ mi ruac bɛ kɛ kui̱ Kɔaŋ Cuɔr Alɛy kɛ mi naan cuɔr ɛ la̱t. Thiaŋ kɛ wär, ca na surprise ɛ Kiir Mayardit, kɛ surprise dit. Okay. Cɛ na surprise ɛlɔ̱ŋ. Ci Kiir Mayardit, cɛ bi raar kä SSBC, South Sudan Broadcast Corporation, nɔ cɛ bi raar, kä cɛ ruac. Ɛn ɣöö cɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛy, cɛ jɛ relief kiɛ cɛ jɛ joc. Ɛnɔ. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy cɛ jiɛn. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy ca jɛ use ɛ Kiir Mayardit, Kiir Mayardit ɛ guic ɛn tämɛ cɛ thil luɔt. Cɛ jɛ yuɔr thɔŋ ami, nɔnɔ, cɛ kɛ thiŋ, you know. So cɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛy cɛ jɛ woc kä kumɛ ɛn tämɛ. Cɛ radadiɛn cɛ jɛ la̱thi̱n. Wut ɛmɔ cualɛ Jacob Dollar. Wut ɛ cɛ la̱thi̱n, ɛ jɛ ramdan cɛ kuany la governor tämɛ, ɛ wut Nuɛrɛ bä. Kɛ nhiam canɛ mi naan ca lat, Kɔaŋ Cuɔr Alɛy canɛ jɛ min liŋ kɛɛl. Then banɛ kulɛ wä kä wut ɛ cual kɛ mɛ Jacob Dollar, ŋu mi kuany kɛ jɛ. Kä ŋa mi te kɛ influence, kä kuenyɛ dan kuany kɛ jɛ, kɛ ɣöö ca kuany lɔrä baŋ. Kuany kɛ jɛ kɛ mi ca nɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ wä lɛt kä Nuɛri. Kiir Mayardit thil ram bɛ mi kuany lɔrä baŋ, ɛ thilɛ mi jiäŋ bɛ wä lɛt kä Nuɛri. Cɛ wä min tuɔɔk. Bɛ ji̱ kuany kɛ ɣöö ji̱n bi Nuɛri bi kɛ wä yar, bi kɛ näk, and then bi kulɛ ti kɛ credit. But kä ji̱n ɣöö tim dɔ̱diɛn mi liɛp kä ji̱. Okay, can jɛ tuɔɔk kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛy. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy mëëdan ɛ kuany kɛ jɛ, lɛri ci ca jɛ dee woc. Cikɛ ruac thi̱n ci Bol Brown a liak, ca liak ni ti ŋuan, you know, before that, ɛ kɛn ɛ Nuɛri kɛn ɛ kɛn inak. Cɛ lat ni wen kuany kɛ ci wä bä Nuɛri bä kɛ näk, you know, kɛ duɔp idan kuany kɛ jɛ. Ci Bol Brown a naŋ ni kɛ live video kä TikTok, you know, liɛŋ kɛ jɔwdɛ. Ca jiök ɛn ɣöö Kɔaŋ Cuɔr Alɛy ji̱n kuany kɛ ji̱ Kiir kɛ ɣöö ji̱n ba ji̱ use bi Nuɛri bi kɛ näk, ji̱n duɔp idan kuany kɛ ji̱. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy la rɔ yiäk ni thɔŋ mi jɛn ni thilɛ ɣä kä ɣöö dee Nuɛri dee kɛ näk. Kɛ ɣöö diɛw jɛ mi tëë ram mi mɔ mi guic mi ca lat Kɔaŋ Cuɔr Alɛy mëëdan ŋot kä kumɛ SPLA-IO ko. By the way, Kɔaŋ Cuɔr Alɛy ɛ part of SPLA-IO ni wal. Jɛn cɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ kä kumɛ SPLA-IO, gua̱th ëëdan ci ko̱r yɛ tuɔɔk thi̱n kɛ 2013, ci rɔɔdɛ woc kä kumɛ Kiir Mayardit, the same way ëëdan ɛ ca Doctor Machar ca jɛ joc cu kɛn diaal rɔ̱diɛn bar kɛ go̱r kɛ jɛn wä na̱k kɛ kɛ. Cu rɔɔdɛ yɛ bar, ɛn Kɔaŋ Cuɔr Alɛy, ɛn ko jɛn ɛ commander ni kä kumɛ SPLA-IO, before kɛn jɛn kɛn wä kä kumɛ duŋ Kiir Mayardit. Diɛw jɛ riwdun dial ŋäc ɛn mëëdan ɛ jiɛn kɛ jɛ kä Riek Machar. Dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi la ka follow up kɛ tin kɔn lat rɔ̱diɛn kä Nuɛri. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy ni kɛ nhiam jɛn ɛ Deputy Chief of Staff kä under Lieutenant General Simon Gatwec Dual. Ɛ kuäärɛ rɛwdɛ kä kumɛ SPLA-IO before that. Jɛn mëë kuäärɛ rɛwdɛ mi go̱o̱r ni Simon Gatwec Dual. And then kɛ kɔrɛ cua jɛ bä woc a Doctor Riek Machar kɛ 2020. Ca guar yal a kam radɛ diɛn. And then cu kaŋ cu ralɛ cu gaak. Ŋu mi woc kä. Then cu lan ɣöö Riek Machar ɛnɔ kumɛ lɛlɛ jɛ lo duŋ dhuaarɛ moc jɛ ni ciɛ mani moc jɛ ni kɛ position ni kä mɛni jɛ kä mɛni ciɛ mani position ni kä ruaadɛ cu jiɛn. Ɛnɔ ram mëë danɛ cɛ cu gua kudɛ bä ram mëë danɛ cɛ kɔn lat jɔr la Kiir Mayardit diɛ mi la in video ni la in ka lat mi ni in ka nɛn. Mëë cɛ ruacɛ ni ɣöö ɛ kuɛn mi teri mi naŋ Nuɛri mɔ ɛnɔ ko kua tar gɛn Nuɛri jɛn in danɛ lokä. But instead cu loc kä Kiir Mayardit cu thiay ko jɛn ca position ca jɛ woc. Ca jɛ woc kɛ jɛ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ jiɛn kɛ jɛn ɔ ko jɛn ɛ kuɛɛrɛ rɛwdɛ kä dic SPLA-IO, but kɛ jiɛndɛ ca IO jakä ɣöö jɛn assistant kä Chief of Defense Force la kä SSPDF piny Kiir Mayardit ca jakä ram kuɛɛrɛ rɛwdɛ mëë cɛ wä kä Kiir Mayardit. Cua ja cua yuth ɛ lo̱ jɛn ko na ko kɛ train ni ri kɔn la di ni SSPDF. You know. A kɛn guäth kɛ tëë kɔn ëë cɛ wä thi̱n ɛnɔnɔ ɛn Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ. Mëë kuany kɛ jɛ ci kɔn diaal ɛnɛn. Mëë ca jak jɛn ca kuany kɛn wut cɔal kɛ mɛ Johnson Olony ɛn ɣöö yɛn bia wä ka Upper Nile, bia mec Nuɛr bia kɔ kɛp, la Nuɛr White Army. Bia mec kiɛn bia wä kɛp kä Nasir, kɔn tämɛ la kɛn a clash kɛ SSPDF ca go̱r nɔ tëë kɛ mi bä rɔɔdɛ la nyɔk, bia wä bia kɛ wä kɛp. Mëë ca ruac mɔ ca jɛ liŋ kä ci kɛn lat bäni kä television ɛn ɣöö ca wut cɔal i̱ Johnson Olony ca jɛ ka̱m ɣöö bɛ la ram dan bi disarmament bɛ jɛ carry out kä Upper Nile. Ɛŋu mi dee kulɛ lip thi̱n ni mɛn, by the way, thi̱n mi dee lɛ lip. Then a cu na ruac kɛ Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ a pay na gaak kɛ dee ni SSPDF kä Nasir ɛ kɛn ko̱r dit kɛn ɛ tuɔɔk. Then ca jiök ɛn ɣöö nɛ diaal lo Kɔaŋ ɛ ji̱ ca use Kiir. Cɛ wee nɔ ca bi use. Boom. Mëë ko̱r tuɔɔk cu Kɔaŋ jaŋni rɛy nhiali. Gaat tiɛn tëë ca kul näk ti gaat Nuääri kɛ mɛn kɛɛl canɛ kɛ nɛn kɛn diaal video ni kiɛn mɛn thur ni kiɛn nɛ gɛ ci ja̱a̱ŋ a näk na kɛ tet ŋa, kɛ tet Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ. A cu Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ tekɛ pɛth da̱ŋ bäkɛl, pɛth dee kɔ lar pɛth da̱ŋ bärɔw. Pɛth da̱ŋ bärɔw ti näk kɛ ni Nuääri thi̱n. Cɛ na displace kä Nasir, cɛ na näk kä Burebiey, kä Ji̱kmi̱i̱r, kä Makir, kɛn guäth diaal tɔ̱ cɛ na cɛ kɛ näk thi̱n. Cikɛ na joc ɛ wɛn a dian gua̱th nan wi̱i̱ yiër kɛɛliw ɛ kɛn ti kä Burebiey kä border. Ɛn rɛy kɛ kual cɔl Nasir thil ram ti thi̱n teni kɛn thi̱n kɛn dee ni kɛn ti kɔn ti la Nuɛr tin kɔn ti kɛl kɛ Kiir Mayardit. Kä cɛ rɔ promise ni cɛn a go̱r nɔ bɛ nyieny kɛ Nuɛri. Cɛ Nuɛr cɛn kɛ bi näk, you know. Mëë dan ca jɛ kɔn lat Garoth Mai that time kɛ 2013. Kɛ 2013 cɛ Nuɛri a jakä ja nak ɛn Garoth Mai. Mɛn te right now ŋot ɛ bä cɛ jɔk dɛ cɛ riet Nuɛri ben up to now. Mëë caŋ a tëëk jɔk mi cɛ lat wä nɛnɛ. Nuɛri yɛn ŋu mi ci kɛɛr yɛn ɔ kɛ nyɔc ɛ nɛk yɛ mɔ, then bia bin tɛɛr wä bia nyiŋ kɛ kumɛ. Ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ a kuäär tëëkɛ nɛɛkɛ lat ko tëëkɛ gaŋ a kɛ Kiir Mayardit, they don't care about us. Ci kɛn diɛɛr kɛ nɛy ti kɔn ti la gaat tiɛɛni mɛn nɛy ti kɔn cuc kä Nasir, Fangak, anywhere, they don't care about them. A cu kɔn mëë dan ɛ cɛ lat cu kɔn ɛn, but kanɛ ben jiök ɛn ɔ mëë ci tuɔɔk kɛ 2013 ɛn ɣöö mi jiäk thil ram ci jiök kä Nuɛr kɔn Nuɛr kɛn ya päl mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci gua̱a̱r ɔ ba yɛ päl, but ram ci mi jiäk la ni ciaŋ ca kɛn ɛ cɛ nyɔk ɔ cäm nyɔk kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wa I get away with this one, even this one I can get away with it too. Okay. So nɔmɔ ɛ cu bi tuɔɔk kä Garoth Mai. Mëë caŋ cɛ message cia nin cia jɛn mi ruac nhiam nath, you know, cɛ Nuɛr lat jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ mɛn mëë ca wä gat ni ŋuan ca gɔr nɔ Garoth Mai cɛ dee ko wa yɛ chairman kä Nuɛr community kä Juba. You know, then kɛnɛ message dan mëë cɛ lɛ thop ci kɛn chat, by the way, 'cause ji̱n kuäär kɛ lɛ nek la jak wä ba kɛ näk. Nɔmɔ cɛ wee wee. Ɛn tɛmɛ cɛ ku tuɔɔk nɔ ca wut ɛmɛ ca jɛ woc. Ca Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ ca jɛ ku woc kä cɛ Nuɛr yɛ näk already. So Ramadan ca ku lath gua̱a̱dɛ mi kɔn lɔ ruac kɛ kui̱dɛn tɛmɛ. Jɛn mɛ wut kɛ mɛn cual kɛ Kun Puɔc wa i̱ Kun Puɔc jɛn ti kɛ influence ɔ ko ba wut ɛ cual kɛ mɛ i̱ Jacob Dollar. Jacob Dollar jɛn ca kuany lɛ governor ɛ wut Nuɛrä. Ca Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ ca ilɛ ɔ naŋ, especially right now cɛ wä kä Juba already, ja kä Juba ɛn te. Da ci Kɔaŋ Cuɔl Ralɛ cɛ jiɛn kä Upper Nile, cɛ jiɛn Malakal ko ca gua̱dɛ ca jɛ kam wut cual kɛ mɛ Jacob Dollar. Jacob Dollar ca jɛ kuany lɔr baŋ. Jacob Dollar kuany kɛ jɛ ko jɛn tëëkɛ mission diɛw jɛ. Mi kɛn yɛn remember recently canɛ yɛn ɛn ɣöö ca Makir ca jɛ bok, ca Ji̱kmi̱i̱r ca jɛ bok. What do you think? Kɛ wut cual kɛ mɛ Jacob Dollar ɛ nyɔk. Message banɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ wa kɛn they are hunting for Kaŋ Makanɛ. Go̱r kɛn Kaŋ Makanɛ ɛn kɛn itin kɔn ti la nɛ Kiir Mayardit. The only way ba Kaŋ Makanɛ ba ji̱ kɛ jɛ wä ba go̱r kɛ raandiɛn mi ti kɛ kɛɛl rɛy wi̱cɛ kɛɛl mɔni kä Wanthoa. Kaŋ Makanɛ mi wä kɔn rɛy thuk duël kɔn yɔ kɔn Nuɛr bara ji̱ kɛ nɔ Kaŋ Makanɛ ɛ gat gak guaŋ. So ɛn wut cɔal kɛ mɛ ni ɛn ɣöö Jacob Dollar ɛ gat gak guaŋ. Mëë dan mëë kuany kɛ Kɔaŋ Cuɔr Ralɛ ɛŋu ɣöö ko̱r nɛ tuɔɔk kä Nasir. Ba Kɔaŋ Cuɔr Ralɛ ba dhil use kɛ ɣöö bɛ dhɔriɛn bɛ jɛ däk, and he did it. Cɛ lat. Then ca Kɔaŋ Cuɔr Ralɛ jiök ni ɣöö ji̱n bi lɛ nyuur. Reason ti na kä ɣöö wä na kä luk. Special court case lat kɛ mɛ kä Juba go̱rɛ Kɔaŋ Cuɔr Ralɛ cua i̱ guic la lɔrɔ ba. Nɛy diaal i̱ kɔn dee ci ria̱a̱t ti a näk Nasir bia liŋ ni ɣöö ba kɛ la̱th wi̱i̱ Kɔaŋ Cuɔr Ralɛ. Ɛ Kiir Mayardit. Kiir bɛ rɔɔdɛ wä wuc ɛn ɣöö ci ɣän. The same thing. 2013 ɛ dan bɛ rɔɔdɛ wä wuc ɛn ɣöö ci ɣän. Kɔ mëë dan wut cɔal kɛ mɛ pay kɔn ci wä lat ɛn Gatwec Mai was a part of it, right? Kɔ lat kɔn thuɔ̱k ti ca lat ti ci rɔ lat kä ca nɛn. Ci kɔn bi lat ɛn ɣöö kɛ ca wen thil mi go̱r ca wen document ca kɛ gua̱r ka thi̱n. Maybe dɔ̱ŋ ɛ defense minister, who know? So dɔ̱ŋ jɛ liɛŋ cɛ liŋ jɛ. So mi ci na mɔ cɛ Nuɛri kɛ use. Right now use Nuɛri. Then ca wut cɔal Jacob ɛ ca jɛ nöŋ Jacob Dollar. Ɛ jɛ la governor ɛn tämɛ. Ca jɛ nöŋ ko jɛn bɛ Nuɛri cɛn te kä Buri Biey ko la la kui̱c dan la kui̱ rol Ethiopia. Mɛn dan te Kaŋ Makanɛ thi̱n kɛnɛ jiec bɔ jiec Nuɛri kiɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri in kɔn tin gaŋ Nuɛri ko tik thi̱n ba jɛ kulɛ use ko ba Kaŋ Makanɛ ba kɛp diɛw jɛ number one liɛŋɛ jɛ gua. Thilɛ Nuɛr mi ba mi use lɔrä baŋ i̱ ji̱n wër kuäärkä ɛ cɛ kɛn ɛ cɛ tekɛ mission mi ca kamɛ bi bɛ fulfill. Kɔaŋ cɛ mission cɛ fulfill already. But wut ɛmɛ ba bi use kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ connect kɛ ji̱ Ethiopia kɛ ɣöö bɛ Nuɛri kɔn in te kui̱c ɛmɛ bɛ kulɛ go̱rɛ jɛ. Kä ram mi nhiam ɛ Kaŋ Makanɛ. Mëë dan can ruac thi̱n ɛn ɣöö tëë ni ti ca kɔk ti go̱rkɛ jɛn ɣöö dee Kaŋ Makanɛ dee jɛ go̱r. What do you think? Ŋäc yɛn ɛ di ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ jɛ? Ca lat ɣöö Kaŋ Makanɛ go̱rkɛ jɛ kɛn ɛ diaal kɔ̱kiɛn ca lat ni kä court, by the way. Ca lat ni kä court, ni kä special court, ɛnɔ, kä Freedom Hall kä Juba. Ca lat ni thi̱n go̱rkɛ Kaŋ Makanɛ. That is the reason why nɛn yɛn ɛ kuanykɛ ŋa, kuanykɛ wut cɔal kɛ mɛ Jacob Dollar. According to information dan cɛ jek, Jacob Dollar ɛ wut Gaaguaŋ. Mi ciɛ correct, please gɔr guath mɔni ko ci kɔn bi cɛ kɛ lɔr baŋ. But mɛn ca lat a wa jɛn ram kɛl mi wut Gaaguaŋ kä go̱r jɛn ɣöö jɛn ba jɛ use. Tëë nɛy ti ruac gua̱a̱th ɛmɛ. Yɛn ɛŋu mi ruac yɛn kɛ kui̱ Jacob Dollar kɛ jɛ mɔ kɛ kui̱ yɛn cia̱a̱ndɛ? Ɛn ram mi kuanykɛ ɛ Kiir Mayardit ca kuany lɔr baŋ kuanykɛ jɛ ko jɛn bɛ Nuɛri bɛ kɛ wä näk. Full stop. Mi can nɛn wun kä Kɔaŋ Cuɔr Ralɛ can nɛn kä ci kɔn nyɔk nɛn bä kä dhɔr cɔal kɛ mɛ, ci kɔn nɛn kä Mathiaŋ kä Luɔ̱ŋ Cuk. We have seen it already. Can nɛn kä Pangak bä. We already have seen that. Ɛ nyɔk nɛn kɔn ɛn tämɛ kä Akobo, right? Kä Akobo rɛy lɔɔk kɛn ɣöö tin la̱t kɛ rut thi̱n bä kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m use kɛ Nuɛri kɛ ɣöö bi Nuɛri kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ näk. Wa go̱rkɛ jɛn ɣöö ɛn mi cɔal i̱ SPLA-IO ba jɛ dhil cuth. But cuth kɛn kɔn garɛ. Kɔn diaal ci kɔn te kä SPLA-IO. Ci ɛn, I'm not part of SPLA-IO, but ɛn part of Nuɛr. Ɛn i̱ Nuɛr ɛmɔ mi dee mi gɔaa dee ɛn nööŋɔni bä dhil cuɔ̱ŋɔ jɛ kɛɛl. Whether ram mi mɔ mi special ram mi mɔ cuŋ la Nuɛr kä ji̱ SPLA-IO kiɛ te Kitgwang, all these people kɛ part mi kä I'm part of them. Kɔ kɛn tɛɛr kɛn juŋ Nuɛri. But mi ram ci cɛ ji̱ yɔp bɛ na bä kɛ kua kä ja̱ŋ. No. A ci kɔn bi cuɔ̱ŋ a jɛ kɛɛl. So banɛ cuɔ̱ŋ kɛ ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ Nuɛri bɛ kɛ defend kä ba ŋa̱c ram mɔ thilɛ jɛ thok kä thilɛ jɛ tet kä lia̱a̱dan li̱w kɛ Nuɛri. Ni dee kɔn ya näk kä Nasir, nak kɛ mɛ kä Pangak, nak kä Luɔ̱ŋ Cuk, nak kä Panyijiar kiɛ Unity State kɛ Nuɛri kɛn diaal. A dee kɔn dhil care. A ci kɔn dee go̱o̱r ɣöö dee kɔn da̱a̱k. Especially right now kuakä na jɛn mi kui̱ nɛn ɣöö wut cɔal kɛ Jacob ca kuany la governor, ca jɛ kuany lɔrä baŋ. Ɣöö jɛn bɛ na bɛ kɛ use. Mɛn dɔ̱diɛn bɛ tekɛ connection kä Nuɛri tin kɔn tin te kä border. Kɛ ɣöö ba wut ɛmɛ ba jɛ go̱r kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ɛn da̱a̱n tuɔɔk tɛ. So bia ŋa̱c ɛn ɣöö Kɔaŋ Cuɔr Ralɛ ca jɛ parar ɛn ɣöö ci gua̱rɛ thuɔ̱k. Cɛ wä ni kä Jubɛ ɛn tämɛ, kui̱c kɔn mɛn da̱a̱n ɛn mɛn bɛ wä lat wi̱ni mi. Duundɛ ɣöö cɛ Nuɛri cɛ kɛ näk already, kɛn regret ɛn ɣöö cɛ Nuɛri cɛ kɛ näk without apology, cɛ Nuɛri cɛ kɛ näk kɛ pɛth da̱ŋ bärɔw ti ko̱k ko̱k, ti kɔn lar pɛth da̱ŋ bärɔw ti ko̱k ko̱k, kuk lɛ la nɛy ti cop kɛ di ci li̱wɔ, mi kuakä calculate ɛn te right now Nuɛri. A tuɔɔk ni kɛ jɛn pay diɔ̱k ëëdan, a ben kɛ jɛn pay wäl ɛmɛ mi ti kɔn thi̱n, kɛ nɛy ti ci li̱wɔ, ti ca näk kɛ rɛy nhial, ci man nɛy ti kɔn näk kɛ mac. Kɛ mi ɛ mac lo̱ li̱w näk na rɔ̱diɛn kɛ mɛc dee cu lar ɛn ɣöö ɛ jiɛc ɛn Bula Nuɛr White Army. Ba nɛy ti kɔn i̱ kɛn ŋa näk kɛ kɛm kɔl kuk lɛl anɛ cop kɛ dee tin use kɛ riɛn nhial kɛ kui̱diɛn. So ti diaal a ti kɛ ti go̱r ɣöö banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ba kä dhil kuɛn wi̱i̱ wut kɛ mi cɔal kɛ mɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛy. So jɛn ta̱a̱ dan ci ŋua̱r in la̱t kɛ jɛn ɛmɔni. Ɛnɔ, banɛ nyɔk wee kä mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Canɛ min ruac kɛ mɛn ci tuɔɔk kä kumɛ SPLA-IO kɛnɛ Kitgwang faction kɛ jɔwä dan ca lat go̱o̱r jɛn wä bia jɛ liŋ kos tëëk mi cɔɔdɛ lat rɛy wecin wi̱nɛ mi go̱o̱r liɛŋ kiɛ mi go̱o̱r kɔn dee kɔn lat ɛn gua̱a̱th mɛnɛ. Bä jɛ kuɛn yɛ ɛn wä ŋu mi cɔɔdɛ lat kiɛ ŋu mi ci tuɔɔk. Ɛnɔ, cɛ tekɛ some defection nɛ ti ci thiay kä kumɛ Simon Gatwec Dual. Ŋäc kɔnɛ SPLA-IO Kitgwang faction kɛnɛ SPLA-IO piny Doctor Machar kɛnɛ de kɛlɔ, but guɛcni cär kɛ ta̱a̱ yɛ dan yɛ dɔ̱ŋ dee kɛn kumɛ dee kɛ riali kɛjɛ. Kɛ ɣöö mëë dan mëë ci Doctor Machar mëë cɛ mal cɛ jɛ tha̱a̱ny kɛ 2018 peace agreement cɛ jiɛn cɛ wä rɛy wec kä Juba, kɛ ɣöö bɛ mal ɛmɔ bɛ jɛ wä follow up thi̱n. Banɛ mɔ ka̱n bɛ guic ɛn ɣöö jɛn dɔ̱ŋ dee ram mi gɔaa. Ca guic ɛn ɣöö jɛn cɛ movement cɛ jɛ betray ɛn Doctor Machar, but kɛ ci jɛn la ni tin kɔn ti la international community kɛnɛ tin kɔn tin kua mal kua jɛ delay ci Riek Machar. Right now kä jɔm ca lat gua̱a̱th mɛ wa tëëk ni ti ci thiay ti banɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Ni ti tɔ̱ cikɛ thiay ɛnɔnɔ. Ca lat wä nɛnɛ dee ni ti cɔp kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k ku jɛn da̱ŋ dhieec cikɛ rɔ̱diɛn declare ɛn ɣöö kɛ loyal. Ɛnɔ kiɛ cikɛ rɔ̱diɛn commit kɛ ɣöö bi kɛn kumɛ SPLA-IO bi kɛn a guɔ̱ɔ̱r under First Vice President Doctor Riek Machar. Dee ni ti ku da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jɛn diɔ̱k wi̱cdɛ dhieec ti jiɛn kä kumɛ mä ruackɛ Simon Gatwec Dual ca rɔ̱diɛn lat ɣöö kɛn cikɛ thiay kä kumɛ Simon Gatwec Dual ci kɛn ɣöö kä kumɛ Doctor Riek Machar. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ kɛn ni tɔ̱ kɛ ku da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jɛn dhieec wi̱cdɛ, ku da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jɛn dhieec wi̱cdɛ jɛn diɔ̱k wi̱cdɛ dhieec, ku da̱ŋ rɛw jɛn diɔ̱k wi̱cdɛ dhieec. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛn jiök kɛn ɛ diaal in kɔn tin te kä kumɛ SPLA-IO ni ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cakɛ luny kä party da̱a̱n ɛ wal la party SPLA-IO. Nɔnɔ. Cikɛ lat ni ɣöö ci nɛ luny jɔk ɛ tämɛ kɛ ɣöö ci nɛ ŋa̱c ni ɣöö tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn cɛ la ɣöö kua tar gɛn Nuɛri. So kui̱c ɛmɔ ba movement ba dhil jɔny ɛ nyɔk ci kɔ raan bi lɛ da̱a̱k kɛ jɛn gua̱a̱th mi kɛ ɣöö canɛ ŋa̱c ni ɣöö ɛn buɔ̱n ɛmɛ ku tar gɛn kɔn diaal. Ɛn duɔ̱p da̱a̱n dee kɔ raan da̱a̱k kɛ jɛ ɛ leŋu. Kä ŋäc kɔn ɛ kua tar gɛn kɔn. Mëë dan mi bi kɔn raar ci kɔn bi raar la kumɛ SPLA-IO bi kɔn raar la Nuɛri. But kɛ kɔrɛ mëë ci Riek Machar guic ɛn ɣöö derɛ lo̱c jɔk ca jiök ɛn ɣöö ji̱n moc rɔɔdu kɛ party du kɛ ɣöö ji̱n ci jiɛɛr rɛy wec. Cikɛ Riek Machar ci kɛn force kɛ ɣöö bɛ IO bɛ jɛ wä la̱th wi̱i̱dɛ. But jɛn party mi kɛɛl ɛmɔ mi cɔal kɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛn tämɛ ci dee ti ca lat ɣöö kɛn ci kɛn thiay kä cikɛ wä kä party SPLA-IO kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Kɛ warɛga mi ca tha̱a̱ny Major General Simon Duop Lam Taŋ Rut, jɛ ramdan ɛn ca lat ɣöö jɛn ci thiay kiɛ cɛ wä kä kumɛ SPLA-IO kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Bɛ kui̱n yɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ta̱a̱ dan ci kɛn lat kɛ jɛ kɛ thok English. Ci kɛn lar ɣöö nɛnɛ, from Major General Simon Duop Lam Taŋ Rut and 235 others, officers and personnel or soldiers, to whom it may concern, we, the undersigned 235 soldiers, hereby declare our loyalty and commitment to the SPLM, SPLA-IO under the leadership of First Vice President Doctor Riek Machar Teny, Chairman and Commander-in-Chief. We wish to inform all our comrades in struggle that we are rejoining the SPLM, SPLA-IO, the movement that was first established and approved in Nasir in 2014. Our decision is based on the painful memory of December 3rd, 2013, when the government of Salva Kiir Mayardit in Juba, under President Salva Kiir Mayardit, committed atrocities against innocent civilian, door-to-door killing carried out in broad daylight. From this day forward, we stand together with our comrades in struggles for regime change and the freedom of the people of Salva, and for the people of South Sudan. Doctor Riek Machar has consistently worked for peace and reconciliation, yet the government of Salva Kiir Mayardit refused peace agreement, including the 2018 peace agreement or peace process, and continued to bombard and kill our children, wives, brothers, sisters, mothers, and fathers. We are therefore sacrifice ourselves to defend our people and our nation sovereignty. Our mission is to bring about a free South Sudan liberated from oppressive leadership. With God blessing, we believe that one day the people of South Sudan will be united again as one body, one nation, celebrating freedom and peace together. Jɛn jɔwr cia liŋ ɛn mɛn mi ci kɛ lat ɛn kɛn cikɛ thiay already, ci kɛn wä kä kumɛ Doctor Machar kɛ duɔɔp dan ci kɛn lat kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ dan ca näk na, ca näk gaat, ca näk mɛn and everything. Ɛ kɛn ci nɛy rɔ dak committed wä bi nɛy lɛla nɛy tin kɔn tin bi te kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO. Ca jɔw mɛ ca jɛ kuɛn. Ɛ jɛn message dan ci kɛ lat ɛn mɔ. Bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti 225 cikɛ thiay kiɛ cikɛ jiɛn kä party duŋ SPLA-IO Kitgwang faction. So can jɔw mɛ minɛ. What if kɔn nɛy ti kɔn la Nuɛri kɔ can ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Kitgwang faction kɛnɛ SPLA-IO kɛ kɛl thilɛ kɛ dɛ. Duŋ mi dee na nɛy tin kɔn tin la Nuɛri, either ti kä party Gatdɛ Duel kiɛ ti kä party Doctor Machar, duŋ mi di yɛn jal kɛɛl kɛ mission kɛɛl ɔ diɛw jɛ dɛr ɛ gua̱a̱ loŋ the no bi na riɛn da̱a̱k ko right now lɛr ci yɛn area mi cikɛ thiay, ci ri mi ti differences tëë thi̱n kiɛ ti ko̱r ti kɛ thi̱n. But kɛ jɔm mi cɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ wa tha̱a̱n nɛn tin kɔn tin te kä party SPLA-IO under Simon Gatwech Dual, wa tha̱a̱ŋdiɛn lɛt kɛ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. That might be the reason mi nɛn yɛn ɛmɔ. Diɛw jɛ mëë caŋ ɛ canɛ jɔw canɛ jɛ liŋ mëë dan. Diɛw jɛ cia jɛ ŋa̱c jɛ nɔ, ci Nathaniel Oyet cɛ lat ɣöö nɛnɛ i̱ cikɛ ruac diɛw jɛ kɛnɛ Gatduel kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ mat kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ. But wa diɛw jɛ ci Gatduel cɛ jɛ lo̱k kiɛ ci Gatduel cɛ lat nɔ ben a kuɛr. Wa cu Nathaniel Oyet cu lat nɔ no ci ji̱n bia kuɛr, but mɛn ni rɔɔdu then bi kɔn way out banɛ jɛ nɛn. Gatduel wa jɛn go̱o̱r jɛn ɔ dee lath kä position mëëdan kɔ mëëdan jɛ la defense minister diɛw jɛ kɛ tam mëëdan, gua̱th dan kɛn an däk piny. A jɛn ɛ ku cuɔr a lɛ mëë kulɛ jiɛn, mëë cɛ deputy, mëë ca jɛ wec kä deputy defense minister, ɛnɔ mëë ca jɛ wec thi̱n, Doctor Machar cu rɔɔd cu thiay ɛ kum Kiir Mayardit. I think this is the same thing today. So kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn i̱ Gatduel ɛ jiök ɛn ɣöö cɛn bi wä kä party SPLA-IO nyɔk. But kɛ kɛn ɛ ri kɛl tɔn can jɛ min guic bɛ Gatduel mëëdan cɛ message mi gɔaa cɛ jɛ jak. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ ram mi mɔ mi dɔl Doctor Machar kɛ ɣöö ca jɛ yiɛn cik luk luɔk jɛ ɛn tämɛ. Cɛ lat ɛn ɣöö ram mɔ mɔ kui̱c ɛn min daan lɛt rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö mi ca Riek Machar ca jɛ yiɛn kiɛ ca jɛ lät jiäk, mɛn ji̱n bä run tomorrow bɛ la ji̱n ba cieŋ a jiäk. So mi guic mi lat Gatduel ɣöö di nɛy diaal di kɛ dhil jal kɛɛl. Ci bi guic jɛn ɣöö Riek Machar ca jɛ yiɛn bi lɔcdɛ bɛ tɛɛth cɛ ku thuɔ̱k. No, kɛn a thuɔ̱k. Nɛmɛ ɛ struggle. Ɛ struggle kɛn kua diaal ti cikɛ tëëdi, cikɛ lɛt ɛ bum kɛ ɣöö dee kɛ wä nhiam kɛɛl. But ɛn jɔɔ pay liŋɛ ɛ ɣöö ci SPLA-IO, mɛn ti kä Simon Gatwech Dual wa ci tha̱a̱ŋ in cikɛ thiay ci wä kum SPLA-IO. So I don't know the way forward kä kɛ, but ca lan jɛn ɣöö cikɛ thiay kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Jɛn daan lɛ rɔɔdɛ nɛ mɔni. So jɛn daan ɛn dɔ̱ŋ go̱o̱rä dee nyuak yɛ kɛl ɛn ɛmɛ, ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö Kɔaŋ Col Ralɛ it's no more, cɛ jiɛn kä governorship, ca jɛ woc already, thilɛ mi bi bɛ lɛ lar in tämɛ, wut ɛ bi na ku focus kä jɛn tämɛ, wut ɛ cual kɛ mɛ, Jacob Dollar. Jacob Dollar, jɛ ram dan ɛn bi na focus thin right now, ko jɛ ram dan ba use ɛn ɣöö bɛ Nuɛri, nɔ bɛ kɛ kɛp ko jɛn ɛ wa, diɛw jɛ cɛ tactic ni cɛ kɛ lat duɔ̱ɔ̱p dan bɛ mission bɛ jɛ carry out kä jɛ, gua̱th dan ti Nuɛri ti kɛ thi̱n. Another thing bia ŋa̱c in ɣöö di, ku ɛ gat Gatguang, then ba jɛ dhil use la thuɔ̱k, a nyɔk tëë mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ ŋa̱c. Ni kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ gua̱th dan ci na cikɛ jiɛn kä Nasir, ci nɛ kɔn cikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ, right? Ci na cikɛ cuc, ci na wä kä dhɔr cual kɛ Luɛk Dɔŋ. So Luɛk Dɔŋ ɛ jɛn kun na kuk Luɛk ɛn tämɛ. Kɛnɛ tin kɔn tin te kä Matar kiɛ kä Wanthuak kɛn diaal, cikɛ cuɔ̱c ɛ dan ɛ ci tuɔɔk kä Nasir, ci kɛn ɛ share together. So mi te mi riɛk mi tuɔɔk kä Nasir, la Nuɛr diaal ɛ wä kɛ rol Ethiopia, la ka däk kɛn diaal. Ɛ buɔth bi kɛn ɛ nyuak kɛl. Kɔŋ ɛ kɔn Nuɛr bɔ, ci kɛn duɔr, ci kɛn kuɛn, ci kɛn pen, kiɛ piu. Mi ti duɔr kä tëëk ji̱n wɛn bia jɛ share. The same thing bɔ, mi na cikɛ ben kɛ ko̱r ran ca däk, ci Nuɛri kɛ rɔ̱diɛn lo̱k. Ban man ri gɛnɛ ni, gaat Nuɛri ɛŋu mi yuɔth kɛ kɛ jɛ. Wia nak nɛ kun kä bi kɛn nhɔk. Why? Wä näk ciɛ mɔri bi a law. Gua nɔmɔ, nɛ mɛ jiɛkɛ ciɛ mi gua kä ciɛ cuɔ̱ŋ. So message kä jɛn wut ɛmɛ mi pay kuanyɛ. Cuali Jacob Dollar. To me, jɛn thilɛ different kɛ Kɔaŋ Col Ralɛ. So what do you think? Gui jɛn ɣöö jɛn i̱ guayɛ? No. Ɛn mi kuany kɛ kɛɛliw ɛ Kiir Mayardit, ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö te kɔrɛ tëëkɛ ŋu, tëëkɛ riɛk. Ca kuany lɔr baŋ. So jɔɔm ɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak yɛ kɛl. Please, ji̱ ram mi ji̱ dit go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Jɛn gua̱a̱th dan go̱o̱r ɛn ɣöö dee cuɔ̱ŋ thi̱n ɛn ɛmɛ. Ɛn banɛ nyɔk jɛ kä lɛr kɔn ɛn bee, kɛ ɣöö tëë ti ŋuan luŋ ti banɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bee. Ɛn bia te mal. Bye bye.